Bheka ubuhle besivumelwano esitsha. Tarirai kunaka kwesungano itsva. Impilo engcwele umuntu uyifika elapha emhlabeni la. Upenyu hutsvene hunoraramiwa munhu ari pano panyika. Lalela jaha lakithi. Inzwa jaya rekwedu. Ungayisarenda impilo yakho. Ukasarenda upenyu. UJesu uzayisebenza. Haleluya. Jesu achashanda upenyu. Akwenza ube isidalwa esitsha. Kuita uve chitsikwa chitsva. Uphile lapha emhlabeni la. Urarama pano panyika. Ungabambi isono. Usingabati chitsikwa. Phelela brother. Perera brother. Phelela dadewethu. Perera hanzvadzi. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Philela uThixo. Thatha ukuzinikela. Zvinongoda kuzvipira. Thatha ukuzidela. Zvinongoda kuzvipira. Uthatha ukuzikhohlwa. Zvinongoda kuzvirasa. Uziphosele ezandleni zikaThixo. Ari kuda iwe. Umlimi kafuni ukulahlekelwa nguwe. Mwari haadi kurasikirwa newe. Wena ungazalwa ngokutsha. Iwewe usina kuberekwa. Phenduka. Tendeuka. Yichansi yokuphenduka. Lisebenzise leli thuba lingakadluli. Shandisa mukana uyu usati wapfuura. Thuba yilona leli. Mukana ndiwoyu. Siyalamukela zihlobo ezithandekayo kunansi isikhathi esiqakatheke kangaka esokufundwa kwelizwi lenkosi. Singakaqhubeki asizweni ilizwi lomthandazo. Thixo kaAbrahama, Thixo kaIsaka noJakobe, siyakubonga malusi olungileyo ngokusifikisa baba esikhathini selizwi lakho. Manje Jehova, nanzi inhliziyo zethu Thixo wami, zibheke wena, zikhangele kuwe Nkosi yami. Siphe izwi lakho lakusihlwa, silungise ngalo Baba. Sigezise Nkosi ngoba sifuna ukufika Baba emzini kaThixo ophilayo. Sihawukele Msindisi wami, namhla ntambama Jehova usisebenze. Ilizwi lakho nxa libuya manje Baba, inhliziyo yethu sikhamisile vele. Thixo wami sikuhlalele Baba, khuluma siphile Jehova, khuluma sibe ngcwele, khuluma sifanele phambi kobuso bakho. Baba, ngikhulekela lalabo Nkosi yami abangakasindiswa, ngibacelela umusa ukuba baphenduke namhla nxa belizwa izwi lakho. Baphenduke Nkosi yami baze bathethelelwe izono ligazi likaJesu weNazaretha. Bazalwe kutsha Baba, amagama abo alotshwe encwadini yokuphila. Ungcwelise inhliziyo Nkosi yami, yebo Msindisi wembese nangamandla kaMoya oyiNgcwele. Senzele lokhu Baba, uze uphilise abagulayo bonke kungelandaba ukuthi ngumkhuhlane bani ngoba akahlulwa lutho uThixo. Sebenza ngomangaliso Thixo wami, isandla sakho sisebenza imisebenzi emkhulu phakathi kwethu. Siyabonga Baba, sicela lokhu konke ngegama elihle elikaJesu Kristu ominjalo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga sihlobo ezinhle leli thuba esilitholayo elezwi lenkosi. Tinotenda hama dzinodikanwa nomukana uno watawana weshoko raMwari. Sibonga kangaka lezi nsuku uThixo ukhuluma lathi kakhulu ngendaba le evezwe liphasika lethu esalihlatshelwayo elinguKristu Jesu. Tinotenda zvikuru Mwari mazuva ano vari kutaura pamusoro penyaya iyi yakabudiswa nePaseka ratakabayirwa riri Ishe wedu Jesu Kristu. IPhasika lahlatshwa eGibhite ngabantwana bakwaIsrayeli besezweni lemzini labakhipha ebugqilini. Haleluya! Paseka yakabayiwa kwaIsraeri, vakabayirwa Paseka iri vari munyika youtorwa kuti vabude munyika imomo. Akekho wasalayo ebugqilini. Hakuna akabuda pauranda. Bakhitshwa liphasika. Haleluya. Vakabudiswa nePaseka. Kwasokwehlula izinto eziningi nemizamo eminingi. Kwakanga kwakundikana zvinhu zvakawanda nemiidzo mizhinji yakawanda zvaiedza kuti zvivaburitse. Kodwa ngegazi lamawundlu ahlatshwayo eGibhite laphana baphuma ngalobo busuku amabandla wonke kaIsrayeli. Asi neropa remakondobwe rakabayiwa vakabuda vose rudzi rwokwaIsraeri. UThixo wabakhipha ngesandla esinamandla. Mwari akavaburitsa noruvoko rune simba. Egcwalisa izithembiso zakhe kuAbrahama noIsaka noJakobe. Achizadzisa zvivimbiso zvake kubva kuna Abrahama naIsaki naJakobo. Zihlobo zami baphuma bawela ulwandle olubomvu bengelasikepe. Vakabuda vakayambuka Gungwa Dzvuku vasina chikepe. Bachapha zihlobo zami bengagadanga mkhumbi. Vakayambuka vasina kumbokwira ngarava. Kodwa uJehova wavula indlela phakathi kolwandle olubomvu. Haleluya! Bahamba phezu komhlabathi owomileyo. Asi Jehovha vakazarura nzira mukati mogungwa rakakura, vakapinda vakafamba pavhu rakaoma. Indlela yayingekho. Nzira yakanga isipo. Ulwandle lwalumi phambi kwabo. Gungwa rakananga rakamira pamberi pavo. Kodwa uThixo babizileyo. Asi Mwari akavadaidza. Owathi yena nginguye engiwuye. Iye akati ndiye ari iye. Wabavulela indlela. Akavavhurira nzira. Bachapha, haleluya. Vakayambuka, amen. Bachapha baya ngaphetsheya. Vakayambuka vakaenda mhiri. Isitha sabo abakwaGibhite bebalandela emva. Muvengi wavo ari veEgipita achitevera mashure. Basebezama ukulingisela laba bantu abakhitshwe nguThixo ngesandla esinamandla. Vakachiedza kutevedzera, vachitevera ava vanhu vakanga vaburitswa naMwari. Mwari noruvoko rwake rune simba. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Laba amaGibhithe laba babengabizwanga nguThixo. Aya maIgipita akanga asina kudaidzwa naMwari. Babengekho ecebeni likaThixo lokuchapha lapha elwandle lapha. Vakanga vasiri muzano raMwari rokuyambuka pagungwa apa. Kodwa babechapha ngoba bafuna ukuqeda abantwana bakaThixo. Vakanga vachida kuyambuka nokuti vaida kupedza vana vaMwari. Kodwa igama lenkosi malibongwe. Asi zita raMwari ngaritendwe. UJehova obalwelayo. Jehovha anovarwira. Wabaginya bonke abaseGibhithe ngolwandle olubomvu. Akavamedza vose vaIgipita negungwa dzvuku. Sihlobo esithandekayo. Hama inodikanwa. UThixo angakubiza. Mwari akakudaidza. Methembe. Muvimbe. Ungesabi into ekumele endleleni. Usatya chinokumirira panzira. Ngoba uSathane ekuphikisa. Kunyange Satani achikupikisa. Noma abakini bekuphikisa. Kunyange vekwenyu vachikupikisa. Loba abangane besithi kawungeke usindiswe wena. Kunyange shamwari dzako dzichiti haungaponeswi iwe. UJesu angakubiza sihlobo sami. Jesu akakudaidza hama yangu. Indlela ikhona kuphela. Nzira iripo chete. Uyabona ungesabi. Unoona usatya. UJesu nxa ekubizile. Jesu kana achinge akudaidza. Akula nto ezakuma phambi kwakho. Hakuna chinhu chichamira pamberi pako. Ulwandle lwakho lubomvu luzavuleka. Haleluya. Gungwa rako dzvuku richavhurika. Amen. Bachapha bakwaIsrayeli. Vakayambuka vokwaIsraeri. Besiya ezweni lesithembiso. Vachienda kunyika yechipikirwa. Haleluya. Glory to God. UThixo wabanika umthetho. Mwari akavapa mutemo. Yebo ngesivumelwano esidala. Hongu nesungano yekare. Kule mthetho yokukhonza. Paino mutemo yokushumira. Kuhlatshwa amawundlu khona. Kuchibayiwa makondobwe ipapo. Kuhlatshwa nezinkunzi. Kuchibayiwa nemabhuru emombe. Yebo namazinyane embuzi ayehlatshwa. Hongwe nembudzana dzaibayiwa ipapo. Lamajuba ayinikelwa laphana. Nenjiva dzaipirwa ipapa. Kodwa esikutshelwa ilizwi likaThixo yilo. Asi zvatinoudzwa neshoko raMwari hezvi. Igazi lezimbuzi nezinkomo lezi uyabona nelamajuba kalikususanga ukona. Ropa remakondobwe neropa rembudzi neremombe harina kubvisa chivi. Abantu kabafinyelelanga ebungcweleni besiminya. Vanhu havana kusvikirira pahutsvene hwazvokwadi. Kodwa asi sibonga uThixo ngesivumelwano esihle. Tinotenda Mwari nechitenderano chitsva. Lesi sivumelwano lithi izwi likaMlimu lilezithembiso ezinhle. Isungano, shoko raMwari rinoti rine zvivimbiso zvakanaka. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Umlamuli wesithembiso esitsha nguJesu weNazaretha. Murandutsiri wesungano itsva ndiJesu weNazaretha. Isivumelwano lesi esitsha. Sungano itsva iyi siyamangalisa, inoshamisa. Haleluya. Glory to God. Imithetho yaso ilotshwa ezibhebheni zenhliziyo. Mirayiro yacho inonyorwa pamahwendefa omwoyo. Kanti isivumelwano esidala imithetho yayilotshwe ematsheni. Nyambera sungano yekare mirayiro yainyorwa pamahwendefa amabwe. Kepha uThixo esola uthi yena. Asi Mwari achiona kuti hazvina kukwana unoti. Bheka ziyeza izinsuku engiyakwenza ngazo isivumelwano nendlu kaIsrayeli. Unoti tarira mazuva anouya andichaita sungano neimba yaIsraeri. Esingafanani lesivumelwano sakuqala. Isina kufanana nesungano yokutanga. Kulamazwi amnandi lapha athokozisayo. Pane mashoko anonaka apa anofadza. Aqondane lesivumelwano esitsha. Haleluya. Akanangana nesungano itsva. Uthi uJehova. Jehovha vanoti. Ngiyakuloba imithetho yami ezinhlizweni zabo. Ndichanyora mirayiro yangu pamoyo yavo. Amen. Ukona kwabo angiseyikukhumbula futhi. Ochitiye kuzvivi zvavo handingatongozvirangariri. Siyambonga uThixo ngoJesu Kristu, imvana kaThixo esusa izono zezwe. Tinotenda Mwari naShe wedu Jesu Kristu, ivo vari gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Sizwile lapha ngolwesibili. Takanzwa panapa nomusi wechipiri. Umoya kaMlimu usitshengisa lapho esibizelwe khona. Mweya waMwari uchitiratidza kwatakadaidzirwa. Ukuthi thina kasibizelwanga entabeni yephathwa ngezandla. Kuti hatina kudaidzirwa kugomo rinobatwa nemaoko. Nasemusini othunqayo. Nepautsi hunopfungaira. Nasekukhaleni kwempalampala. Nepakuchema kwehwamanda. Nasekuzamazameni komhlaba nentaba laphana. Nepakuzunguzika kana kuti kudengenyeka kwenyika negomo. Kodwa zwana ngikutshele, sihlobo sami. Asi inzwa ndikuudze, hama yangu. Thina besivumelwano esitsha. Isu vesungano itsva. Sibizelwe ekhaya ezulwini. Takadaidzirwa kumusha kudenga. EJerusalem elitsha. KuJerusarema itsva. Emzini kaThixo ophilayo. Mumusha waMwari mupenyu. Haleluya. Glory to God. Siyambonga uThixo ngesivumelwano esitsha. Tinomutenda Mwari nesungano itsva. Sezwa lapha embhalweni. Takanzwa apa parugwaro. Ukuthi nathi njengoba sisiya emzini kaThixo ophilayo. Zvichinzi kana nesu tinoenda kumusha waMwari unomupenyu. Nakuye uThixo ophilayo. Nakuna iye Mwari mupenyu. Sokumele sibe ngcwele njengoba osibizileyo eyingcwele. Tinofanira kuva vatsvene sezvo iye akatidaidza ari mutsvene. Yebo, zithandwa zami. Hongu, hama dzangu. Kuyenzeka ukuthi umuntu abe ngcwele lapha emhlabeni. Zvinoitika kuti munhu ave mutsvene ari pano panyika. Nxa engezwa ilizwi likaThixo litshunyayelwa. Akanzwa shoko raMwari richiparidzwa. Esizwa ivangeli elingamandla kaThixo litshunyayelwa. Achinzwa vhangeri riri simba raMwari richiparidzwa. Alikholwe. Aritende. Umuntu uyaphenduka ezonweni. Munhu anotendeuka pazvivi. Akholwe uJesu weNazaretha. Atende kuna Jesu weNazaretha. Yes, aziguqele yena ngawakhe amadolo athandaze kuThixo acele amthethelele izono zakhe. Hongu, apfugame newake mabvi akumbire kuna Mwari, Mwari amukanganwire zvivi zvake. Lesi sono esiphendukayo size sihlangane noJesu emthandazweni. Iyeyu mutadzi atendeuka uyu asvikire pakunosangana naJesu pamunamato. Nxa ehlangana naye emthandazweni. Kana achisangana naye pamunamato. Ezizinikela kuThixo. Achizvipira kuna Mwari. Ngenhliziyo edabukileyo nethobekileyo. Nomoyo wakatsemuka unozvininipisa. Ephenduke ngenhliziyo yonke. Achitendeuka nomoyo wake wose. Haleluya. Amen. UThixo ohlola inhliziyo. Iye Mwari anonzwera moyo. Ebona ukuzithobisa kwalesi soni esiphendukayo. Achiona kuzvininipisa kwomutadzi uyu atendeuka. Igazi likaJesu liyamthethelela izono zakhe. Ropa raJesu rinomukanganira zvivi zvake. Abesesifakazelwa ke nguMoya oyiNgcwele ukuthi jabula, izono zakho sezithethelelwe. Uchipupurirwa noMweya waMwari kuti fara, zvivi zvako zvakanganwirwa. Zingathethelelwa. Kana zvaregererwa. Ligama lakho selilotshwa ke encwadini yokuphila. Zita rako rochinyorwa mubhuku youpenyu. Susiba ngumntakaThixo. Wochiva mwana waMwari. Suphiwa amandla okunqoba isono. Wochipiwa simba rokukunda chitema. Sudlulela phambili ngokuzinikela. Wochipfuurira mberi nokuzvipira. Uze ungcweliswe inhliziyo yakho. Usvikire pakunocheneswa moyo. Yebo, ukusitshunwa kwempande yesono. Hongu, kudzurwa kwomudzi wechitema. Haleluya. Amen. Ebungcweleni lapho, ekungcwelisweni lapha. Pautsvene apa. Kuqutshunwa impande. Panodzurwa mudzi. Yes, my brother. Ndizvo mudikani. There is a serious work of the blood of Jesus that is performed at this second step of grace called sanctification. Pane basa guru rinokosha rinobatwa apa pachinhano chokucheneswa kwebasa iri rechipiri rinoitwa neropa raIshe wedu Jesu Kristu rokucheneswa kwomwoyo. The Adamic sin principle is eradicated from your heart. Chivi chaAdhamu chokuberekwa chinodzurwa kubva pamwoyo pako. Yes, every trace of that sin principle is removed from that consecrated heart. Zvose izvo zviya zvakanamatirana nechivi ichocho chawakanga uchiita chomudzi worudzi rwaAdhamu, ipo paye pachinenge chadzurwa, chinobva chadzurwa zvose zvichibva pamwoyo. Inhliziyo yakho seyingcweliswa ligazi. Mwoyo wako wosara wacheneswa neropa raJesu. Oh, yeka injabulo yenhliziyo engcwelisiweyo. Chiona zvino mufaro womwoyo wakacheneswa. Suhamba ke uphila impilo engcwele lapha emhlabeni. Wochifamba uchirarama upenyu hutsvene pano panyika. Ngokuzinikela. Nokuzvipira. Ngokuzisondeza enkosini. Nokuzviswededza kunaShe. Uze wembeswe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Wosvikira pakuzowombekwa nesimba roMweya Mutsvene. Uyabona ke. Unoona ka. Ungaba njalo. Kana zvadaro. Suphila emhlabeni lapha. Wochirarama panyika panapa. Suphila impilo elungileyo. Wochirarama upenyu hwakarurama. Njalo uma umuntu ekuKristu ngumuntu omutsha. Nokuti kana munhu ave muna Kristu ave chinhu chisikwa chitsva. Okwakuqala kudlulile. Zvekutanga zvapfuura. Bheka konke kwenziwe kutsha. Tarirai zvose zvava zvitsva. Nangumuntu ke ongene emseni kaThixo ngesivumelwano esitsha omlamuli waso nguJesu weNazaretha. Hoyu munhu apinda musungano itsva ari musununguri wayo, anomumiririri wayo ari Jesu Kristu weNazareta. Lumuntu lo. Iyeyu munhu. Onemsebenzi lenziwe kuye nguThixo. Ane mabasa ya aitwa nakwaari na Whether you like it or not, my brother. Uchida usingadi mukoma. Ufanele izulu lo. Munhu iyeyu wakafanira denga. Usengcwelisiwe lo. Iyeyu wacheneswa. Sephila impilo engcwele lapha emhlabeni lo. Ochirarama upenyu hutsvene ari pano panyika. Impilo ephikwa ngabantu. Upenyu hunorambwa nevanhu. Umhlaba ngenxa yokwehluleka nokungakholwa bathi kakho olungileyo emhlabeni. Nyika nokuda kwokukoniwa nokusatenda vanoti hakuna wakarurama panyika. Zwanini mahlaba ezulu. Inzwai vekwedu. Abantu bayalungiswa ligazi likaJesu weNazaretha. Vanhu vanogadzirwa neropa raJesu weNazaretha. Yebo, sonke sizalwa siyizoni ngemvelo. Hongu, tose tinoberekwa tiri vatadzi pakuberekwa kwedu. Kodwa asi ngokuhlamba kwegazi likaJesu senziwa sibe ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Nokushambidzwa neropa raJesu Kristu tinoshambidzwa toitwa vana vaMwari. Bese simfuza uKristu. Tochimutodza Kristu. Imbewu leyana yesono ibisikhitshwa phakathi. Mbeu iya yechitema yobviswa mukati. UbuThixo sebubuyiselwa obawa ensimini yase-Edeni. UMwari hwodzorerwa ihwo huya hwakadonha mubindu reEdeni. Umuntu abesephila emhlabeni engasasenzi isono. Munhu ochirarama panyika asisaiti chitema. Igama leNkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. UThixo Mwari ufuna inhliziyo ezimhlophe madoda. Anoda moyo yakachena varume. Dadewethu. Hanzvadzi. UThixo uthi yena. Mwari anoti. Babusisiwe abamhlophe ngenhliziyo ngokuba bayakubona uThixo. Vakaropafadzwa vakachena pamoyo nokuti vachaona Mwari. Athi yena futhi. Ochiti iye zvakare. Zamani nihlale kahle nabantu bonke. Tsvakai rugare navanhu vose. Nibe nobungcwele. Nohutsvene. Ngokuba kunze kwa angeyibone inkosi noyedwa engenabo. Hakuna uchavona Ishe. Manje inkosi mayisibusise. Zvino Ishe ngaatiropafadze. Sikholwe ilizwi likaThixo. Titende shoko raMwari. Inkosi mayikubusise ntambama. Ishe ngaakuropafadze manheru ano. Ngena nawe enhlizweni, ngena embhalweni ngokukholwa. Pinda mumagwaro norutendo. Funda ilizwi likaMlimu ulikholwe. Dzidza shoko raMwari uritende. Bese usarenda impilo yakho eNkosini uJesu. Wochibva wangopira upenyu hwako kuna She Jesu. Lalela jaha lakithi. Inzwa jaya rekwedu. Ungayisarenda impilo yakho. Ukasarenda upenyu. UJesu uzayisebenza. Haleluya. Jesu achashanda upenyu hwako. Akwenza ube isidalwa esitsha. Okuita ube chitsikwa chitsva. Uphile lapha emhlabeni la. Worarama pano panyika. Ungabambi isono. Usingabati chitema. Uphile emhlabeni. Urarame panyika. Ungcwele. Uri mutsvene. Njengo-Enoki. SaEnoki. NjengoElija. SaElija. Uyabona njengoNowa. SaNowa. NjengoJobe. SaJobe. Umfuze uThixo. Umtodze Mwari. Ngokulunga. Nokurura. Nangobungcwele besiminya. Noutsvene hwazvokwadi. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. Nanamhla ntambama. Nhasi manheru. Asiboneni ukuthi sibizelwe ngaphi madoda. Ngativonei kuti tadaidzirwa kupi varume. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Encwadini yabaseHebheru. Handei kuna vaHebheru. Hallelujah. Amen. Sifike khona masinyane. Ngatisvike ikoko nokukasika. AbaseHebheru. VaHebheru. Isahluko 12. VaHebheru chapter 12. Hallelujah. AbaseHebheru chapter 12. Sifunde ke kuverse 18. Paverse 18. Size siyefika ku24. Svika pa 24. Anizanga entabeni ephathekayo nasemlilweni ovuthileyo nofasimbeni nasebumnyameni nasesivunguvungwini nasekukhaleni kwetilongo nasekuzwakaleni kwemiyalo abayizwayo banqaba bathi kungenezelwa izwi ngokuba. Bahluleka ngomyalo wokuthi noma isilo sithinta intaba siyakukhandwa ngamatshe. 18 to 20. Nokuti hamuna kuswedera kugomo ringabatwa namavoko, rinopfuta uye kurima nokukusviba nokudutu guru nokukurira kwehwamanda nokunzwira mashoko iwo akaridzwa vakumbira kuti shoko rimwe rirege kuzozarurirwa. Verse 20. Yes. Nokuti vakakoniwa kutevera chakanga chakarayirwa chokuti kunyange nemhuka kana ikabata gomo ichatukwa, ichatakwa namabwe. Kwakusesabeka kangako kwabonakalayo naye uMosi wathi nginovalo ngiyesaba. Icho chakavonekwa chakatyisa kudai kuti naMozisi wakati, "Ndinotya kwazvo, ndinodedera." Laba ngabantwana bakwaIsrayeli ababizelwe entabeni le eyohlobo lolu nezehlakalo lezi ezibalwa lapha. Ava vana vaIsraeri vakadaidzirwa pagomo iri nechiitiko ichi chakaitika pagomo iroro. Iyo ivenue yesivumelwano esidala. Ndiyo nzvimbo yavakasangana yesungano itsva. Yikho lapha Yesungano yekare. Yikho lapha banikelwa khona isivumelwano esidala. Ndipo pavakapiwa sungano yekare. Batshela umthetho. Vakapiwa murayiro. Bezwa ilizwi likaThixo. Vakanzwa shoko raMwari. Babona nenkazimulo kaJehova. Vakaona nokubwinya kwaMwari. Intaba izamazama. Gomo richizungunuka. Kuzwakala imbane ibonakala khona lapha. Kuchinzwika mheni dzichionekwa ipapo. Kodwa lalela ngikutshele. Asi inzwa ndikuudze. Noma kwakusesabeka njalo. Kunyange zvaityisa kudaro. Bezwa ilizwi likaMlimu likhuluma khona lapha. Vachinzwa inzwi raMwari richitaura ipapo. Bezizwele uThixo ekhuluma. Vachizvinzwira Mwari achitaura. Kodwa asi izibhebhezi amatshe leziyana. Mahwendefa amabwe aya. Yikho kwakubhalwa umthetho khona. Ndo pakanga pakanyorwa mutemo ipapo. Wawungabhalwanga enhliziyweni yabo. Yakanga isina kunyorwa mumoyo. Enhliziyweni yabo. Mukati momoyo yabo. Kwakubhalwa izono zabo. Makanyorwa zvitema. Zazibhaliwe ngepheni yensimbi. Zvakanga zvakanyorwa nepeni yesimbi. Nothi lwediamond. Nepeni yediamond. Lalela ngikutshele. Mina ndikuudze. Inhloko yediamond yayigebha inhliziyo zabo kulotshwa izono phakathi. Musoro wepeni yediamond wakanga wakachera pamoyo yavo pakanyorwa zvivi zvavo. Imithetho eyakhulunywayo. Mitrairo yakataurwa. Babeyenza ngaphandle. Vakanga vachiita kunze. Imithetho ikhulunywa. Mirairo ichitaurwa. Ayibulalanga ukufuna kwenza isono. Haina kuuraya chido chokuita chivi. Hayi, ayibulalanga. Haina kuuraya. Bayigcina imithetho. Vakachengeta mirairo. Bathatha izimvu. Vakatora makwai. Bayahlaba ngale. Vakanobayira uko. Ngoba sebonile futhi. Vatadza futi. Bawona imithetho ikhona. Vakatadza mitemo iripo. Ngoba nokuti okufuna isono akukho enyameni madoda, akukho ezandleni. Ubufebe abukho enyameni, ukutshontsha akukho ezandleni, ulaka kalukho emlonyeni nesibhakereni. Ulaka luphakathi kwenhliziyo, isono siphakathi kwenhliziyo. Nokuti chinoda chitema hachimo mumavoko, chinoda chitema hachiko kunze kwenyama, chiri mukati memoyo. Chinoda kufeva chiri mukati memoyo, chinoda kuba chiri mukati memoyo, chinoda zvivi zvose namarudzi azvo chiri mukati memoyo. Isivumelwano esidala lesi. Pasungano yekare. Asifinyelelanga phakathi. Haina kusvika sungano iyi mukati memoyo. Inhliziyo moyo yayilokhu yonakele injalo. Wakaramba wakaora wakadaro. Uthi uJehova, Mwari vanoti, inhliziyo yonakele kunakho konke. Moyo wakavora chose. Akula muntu ongaziyo. Hakuna ungauziva. Bakhonza umlimi benenhliziyo ebolileyo. Vakanga vachishumira Mwari vaine moyo yakavora. Yikho babefuna ukukhanda uMoses ngamatshe. Ndokusaka vaida kutaka Mozisi namabwe. Ngoba inhliziyo yabo ibolile. Nokuti moyo yavo yakavora. Iyakhohlisa. Inonyengera. Akukho ongayaziyo. Hakuna ungaiziva. Yabehlula madoda. Yakavakunda. Imithetho mirayiro ibhaliwe, ihandwriting kaMlimu yakanyorwa noruvoko rwaMwari. Lalela ngikutshele. Inzwa ndikudze. Akuzange kubhala uMoses elitsheni lapha. Hapana kunyorwa naMozisi padombo, kwete. Owabhala umthetho laphana ematsheni nguMlimu. Akanyora mirayiro pamagwendefa ndiMwari. Uyazi lesi sizwe lesi Tarisa rudzi urwu. Sasibusiseka impela. Rwakanga rwakaropafadza kwazvo. Bazizwela ilizwi likaThixo. Vakazvinzwira shoko raMwari. Babona nesandla sakhe umthetho ayibhalayo. Vakaona zvakare noruvoko rwake rwakanyora pamahwendefa. Handwriting yakhe yayikhona. Handwriting yaMwari yakanga iripo pamahwendefa. Zwana sihlobo sami. Asi inzwa hama. Inhliziyo. Moyo. Inhliziyo. Moyo. Yalalokhu injalo. Yakaramba yakadaro. Yikho. Ndokusaka kwakubulawa amajuba, kwaiburawa njiva, inkwilimba, mahangaiwa, uyabona, nezimvu, nembu, nehwai, namathole, nemhuru, kusiba neminikelo ehlatshiwayo, pachiva nezvibayiro, isivumelwano esidala, nokuti pasungano yekare asimenzanga umuntu wabangcwele, hazvina kuita kuti munhu aite mutsvene, asimenzanga aphelele, hazvina kumuita kuti akwanise. Okufuna isono akukhitshwanga ligazi lezimbuzi. Chaida zvivi hachina kubviswa neropa rembudzi. Okufuna isono akukhitshwanga ligazi lamawundlu. Chaida zvivi hachina kubviswa neropa remakondobwe. Kodwa lalela ngikutshele. Asi inzwa ndikuudze. Ngesivumelwano esitsha. Nesungano itsva. Haleluya. Glory to God. Kwenzeka into emangalisayo. Panoitika chinhu chinoshamisa. Umlamuli waso. Murandutsiri wacho. UJesu Kristu. Jesu Kristu. Ngubani lo? Ndianiko? Yimfana kaThixo. Gwayana raMwari. Elisusa izono zezwe. Rinobvisa zvivi zvenyika. Uyabona ke? Unoona? UJesu. Jesu. Esivumelwaneni esitsha. Pasungano itsva. Uyasusa izono zezwe. Anobvisa zvivi zvenyika. Ziyahamba. Zvinoenda. Ziyaphela. Zvinopera. Ziyasuka. Zvinobva. Into esusiweyo kayisekho. Chabviswa hachichisipo. Phakathi kwesivumelwano esitsha. Mukati mesungano itsva. Kulesithembiso esithi. Mune chivimbiso chinoti. Inhliziyo entsha ngoninika yona. Moyo mutsva ndichakupa iwo. Nomoya omutsha ngofaka phakathi kwenu. Nomweya mutsva ndichaisa mukati menyu. Uyakuzwa lokho? Unonzwa izvi? Akukho esivumelwano esidala lokho. Hazvipo pachibvumirano chekare. Kulapho esivumelwano esitsha. Zviri kuno kuchitenderano chitsva. Abuye athi uMlimu. Ochiti iye Mwari. Ngosusa kini inhliziyo yetshe. Ndichabvisa moyo webwe. Ndinike inhliziyo yenyama. Panyama yenyu ndikupei moyo wenyama. Ngiyakuloba imithetho yami ezinhliziyweni zenu. Ndichanyora mirayiro yangu pamoyo yenyu. Lina Imi. Liyakugcina izahlulelo zami nizenze. Muchachengeta mirayiro yangu nokuiita. Sokulomahluko lapha madoda. Pave nomutsauko apa varume. Isivumelwano esidala. Chitenderano chekare. Asisibonanga sisebenza phakathi. Hatina kuchiona chichishanda mukati momunhu. Yikho uThixo uthi for finding fault with it. Ndosaka achiti Mwari akawana zvakashata nemazviri. He then established a new covenant. Akachibuditsa sungano itsva. Ngoba lesi esidala sisesitshiya umuntu enjalo. Nokuti sungano yekare yakasiya munhu akadaro. Kodwa lesi sitsha asi itsva iyi. Silama terms amatsha. Hallelujah. Ine zvimiso zvitsva. Esokususwa kwenhliziyo. Zvokubviswa kwomoyo. Inhliziyo eyamatshe. Kubviswa kwomoyo webwe. Inhliziyo endala iyasuswa. Moyo wekare uchibviswa. Uyabona lapha? Unoona apa manje? Umuntu uyasetshenzwa manje. Munhu anoshandwa apa. Ububi buyasuswa la. Zvakaipa zvinobviswa apa. Haleluya. Amen. Izono zvivi ezenziwa sikhona isivumelwano esidala ziyasuswa isivumelwano esitsha. Haleluya. Zvivi zvakaitwa nenguva yechibvumirano chekare iripo zvinobviswa panguva yechibvumirano chitsva. Leyo act yona lisenzo lesi. Icho chiito ichocho. Kuthiwa yikuzalwa kutsha. Kunonzi kuberekwa kutsva. Oh, isimanga esingaphezu kwezimanga zonke. Chishamiso chiri pamusoro pezvishamiso zvose. Nxa umuntu esezelwe kutsha. Kana munhu aberekwa kutsva. UsengumntakaThixo. Ave mwana waMwari. Uyabona umsebenzi wePhasika? Unoona basa rePhasika? Lilande khonokho. Rakavinga izvozvo. UJesu walanda khona. Jesu akavinga izvozvo. Ukuthi abantu baguqulwe inhliziyo. Kuti vanhu. Vashandurwe moyo. Khitshwe ezindala. Kubviswe moyo yekare. Kufakwe inhliziyo entsha. Kuiswe moyo mutsva. Uyabona ke? Unoona? Kususwa izono. Kunobviswa zvivi. Umuntu aphile ngasasenzi isono. Munhu ararama asisaiti chivi. Ngama-terms esivumelwano esitsha. Zvimiso zvechitenderano chitsva. Silezithembiso ezinhle. Zvine zvivimbiso zvitsva. Esizwe esisikhangelayo khathesi. Zvatakatarisa iye zvino. Uyabona ke? Thina ke isu abesivumelwano esitsha vesungano itsva sibizelwe lapha. Takadaidzirwa panapa. Haleluya. Verse 22. Verse 22. Kodwa nize entabeni Ziyoni nasemzini kaThixo ophilayo iJerusalema eliphezulu nakwabe izigidi umhlangano wezingilosi nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini nakumahluleli uThixo wabo bonke nakuyo imimoya yabalungileyo abapheleleyo nakuJesu umlamuli wesivumelwano esitsha nasegazini lokufafaza elikhuluma okuhle kunelika Abela. Haleluya. Asi imi makaswedera kugomo reZiyoni nokuguta raMwari mupenyu, Jerusarema riri kudenga, nokuna mazana namazana avatumwa vasingaverengwi, nokusungano huru, nokukereke yamatangwe akanyorwa kudenga, nokuna Mwari mutongi wavose, nokumweya wavakarurama wakakwaniswa. Abesivumelwano esitsha thina. Tiri vechisungano itsva isu. Thina sibizelwe entabeni iZiyoni. Haleluya. Isu takadaidzirwa kugomo reZiyoni. Emzini kaThixo ophilayo. Kumusha waMwari mupenyu. IJerusalema eliphezulu. Jerusarema riri kumusoro. Nakwaba izigidi. Kune vana mazana. Lo mhlangano wezingilosi, brother. Nokuvungano yekereke. Nasebandleni lamazibulo. Nokukereke yamatangwe. Abhaliwe ezulwini le. Vakanyorwa kudenga uko. Nakumahluleli uThixo. Nokumutongi yeMwari. Yes, nakuyo imimoya yabalungileyo abapheleleyo. Amen. Nokumweya yavakarurama vakakwaniswa. Kule vesi elithi. Kune vhesi rinoti. UThixo etshela abantu. Mwari achitaurira vanhu. Phelelani. Matthew 5 verse 48. Uthi yena phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele. Haleluya. Utshela abahlala emhlabeni, ubatshela ngezwi lakhe, uthi phelelani njengoyihlo osezulwini uphelele. Naizvozvo muve vakakwana sababa venyu vari kudenga vakakwana. Ari kutaurira vagari vepanyika. Ari kutaurira vanhu vari panyika kuti vaperere vakwaniswe saiye Mwari ari kudenga akakwana. Uthi baphelele, kodwa uyakwazi ukuthi bahlezi lapha emhlabeni. Ari kuti vaperere vakwaniswe, iye achiziva kuti vagere panyika. Uthi baphelele ezweni lona leli elinepower. Ari kuti vakwaniswe munyika iyo ino ina mabhawa. Baphelela bela kulamadili lapha abantu bebhema imbanje khona apha. Vanokwaniswa ipo pano pane madhiri embanje. Baphelela bekhona ezweni lamasela khona lapha. Vanokwaniswa ipo pano munyika yembavha. Bayaphelela. Vanoperera. Babe bangcwele. Vakwaniswe vave Baphila impilo engcwele belapha emhlabeni. Vararame upenyu hutsvene vari pano panyika. Esithandwa sami. Hey, hama yangu. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Iqiniso lelizwi. Ichokwadi shoko iri. Lifanele ukubongwa nokubongwa. Rinofanira kutendwa nokutendwa. Nokuthi uJesu Kristu. Nokuti Jesu Kristu. Weze emhlabeni la. Wakauya panyika. Ukuzofela izoni. Kuzofira isu vatadzi. Kuze sisindiswe, brother. Kuti tiponeswe. Kafelanga ukuthi zizame ukuphila, hayi. Haana kufira kuti tiedze kurarama kwete. Wafa ukuthi zisindiswe. Wakafira kuti tiponeswe. Ngegazi lakhe. Neropa rake. Sifike ekupheleleni lokho okubhalwe kuMateyu. Tisvike pakukwaniswa uku kuri kuna Mateu. Kuyenzeka. Zvinoitika. Iqiniso sihlobo sami. Ichokwadi. Impilo engcwele umuntu uyifika elapha emhlabeni la. Upenyu hutsvene hunoraramiwa munhu ari pano panyika. Uphelela ela. Anokwaniswa ari pana. Abe ngcwele ekhona. Ave mutsvene ari pana. Ajabulise uThixo ekhona. Afadze Mwari ari pana. Aphile impilo yezulu ekhona. Ararame upenyu hwedenga ari pana. uThixo ajabule ngaye ekhona. Mwari afare naye. ari panapa. Lalela ndoda. Teerera murume. Lalela sihlobo sami. Teerera hama yangu. Umsebenzi wokwenza umuntu abe ngcwele wenzelwa lapha emhlabeni. Basa rokuita munhu kuti ave mutsvene rakaitirwa pano panyika. Oh, igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. ICalvary khona. Calvary iri pano. Isiphambano silapha. Muchinjikwa uri pano. Igazi likaJesu lachitheka khonapha. Ropa raJesu rakadeukira pano. Lalela sithandwa. Teerera hama. Lalela muntu wakithi. Teerera munhu wokwedu. Konke kulungele ukuphelelisa umuntu. Zvose zvakakwanira kupereresa munhu waMwari akwaniswe. Uyafuna ukuphelela? Unoda kukwaniswa? Sondela kuThixo. Swedera kuna Mwari. Ngenhliziyo efafazwa igazi likaJesu. Nomoyo wakasaswa ropa raJesu. Fika esiphambanweni. Svika pachinjikwa. Fika kuJesu weNazaretha. Svika pana Jesu weNazaretha. Xa ufika ngokuzithobisa. Kana uchisvika nokuzvininipisa. Uzakwamukela. Uchakugamuchira. Izulu likusebenze. Denga rikushande. Haleluya. Ukhitshwe inhliziyo endala. Kubviswe moyo wekare. Inhliziyo yetshe. Moyo webwe. Ufakwe inhliziyo entsha. Kuiswe moyo mutsva. Inhliziyo yenyama. Moyo wenyama. Kufakwe nomoya kaThixo phakathi kwakho. Kuiswe nomweya waMwari mukati mako. Kulotshwe imithetho kaThixo enhliziyweni yakho. Kugonyorwa murayiro waMwari mumoyo mako. Usugcina izahlulelo zakhe uzenze. Wochichengeta zvipupuriro zvake nokuzviita. Ulapha emhlabeni. Uri pano panyika. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. I want to say it again. Tinoda kuzviita taura zvakare. Uyaphila ube ngcwele ulapha emhlabeni la. Unorarama uve mutsvene uri pano panyika. Yikho uThixo esithi kubantwana babantu. Ndosaka Mwari achiti kuvana vevanhu. Phelelani. Kwaniswai. Phelelani. Ivai vakakwana. Njengoyihlo osezulwini uphelele. Sababa venyu vari kudenga vakakwana. Uthi uJehova. Jehovha vanoti. Anibe ngcwele. Ivai vatsvene. Lokhu ngingcwele. Nokuti ndiri mutsvene. Abantu benziwa ngcwele belapha ezweni la. Vanhu vanoitwa vatsvene vari pano panyika. Lalela ndoda. Terera iwe baba. Lalela sihlobo sami. Terera hama yangu. Nxa kade usehluleka. Kana wanga uchikoniwa. Usithi wena Uchiti iwe. Akula muntu ongcwele emhlabeni la. Hakuna mutsvene panyika. Uyabona ke. Unoona? Ikungazi imbhalo. Ndokusaziva magwaro. Kodwa nanti ilizwi likaMlimi. Asi chinzwa shoko raMwari. Liyafikisa umuntu ebungcweleni besiminya. Rinosvitsa munhu pautsvene hwazvokwadi. Aphelele. Akwaniswe. Elapha emhlabeni. Ari pano panyika. Nguye umuntu lowo ke. Ndiye munhu iyeyu. Abanye babo. Vamwe vacho. Glory to God. Amen. Balaba bapheleliswayo laba. Vaivava vakakwaniswa. Yibo laba esizwa ngabo khathesi la. Ndivo vamwe vacho vatiri kunzwa nezvavo panapa. Ukuthi sibizelwe entabeni kaThixo. Kuti takadaidzirwa kugomo raMwari. EZiyoni kaJehova. KuZiyoni raJehova. Emzini kaThixo ophilayo. Mumusha waMwari mupenyu. Sibizelwe kuzigidi. Takadaidzirwa kune vane mazana nezviuru. Nomhlangano wezingilosi. Nekereke nemusangano wevatumwa. Nasebandleni lamazibulo. Nekereke nokukereke yamatangwe. Abhaliwe ezulwini. Vakanyorwa kudenga. Bese kuthiwa nakumahluleli uThixo wabo bonke abaphilayo. Zvochinzi noku kuna Mwari. Nokuna Mwari mutongi wavakarurama. Nakuyo imimoya, uyezwa lapho, nakuyo imimoya yabalungileyo. Qaphela laba abantu okuthiwa ngomoya la babe lapha ezweni la khathesi basezulwini, bayimimoya yabalungileyo abapheleleyo. Nokumweya yavakarurama vakakwaniswa. Ivava vemweya iyi yakakwaniswa vari kudenga. Amen. Vakakwaniswa vari pano panyika. Balunga belapha emhlabeni. Vakakwaniswa vari pano panyika. Baphelela belapha emhlabeni. Vakakwana vari pano panyika. Basuke lapha emhlabeni. Vakabva pano panyika. Sebelungile. Varurama. Sebephelele. Vakwaniswa. Uyezwa lokhu? Unonzwa izvi? Uyabona ukuthi umlimi ukubizela ngaphi? Unoona kuti Mwari ari kudaidzira kupi? Phakathi kwabantu abalungileyo. Ari kukudaidzira mukati mevanhu vakarurama. Ukubizela kwabapheleleyo. Ari kukudaidzira kune vakakwaniswa. Laba bantu abalungileyo. Ivava vanhu vakarurama. Balungiswe ligazi likaJesu. Vakagadzirwa neropa raJesu. Balungiswe isivumelwano esitsha. Vakagadzirwa nesungano itsva. Balunga bela. Vakarurama vari panapa. Baphelela belapha. Vakaperera vari panapa. Baphelela belapha. Vakakwaniswa vari panapa. Baphelela belapha. Vakakwaniswa vari pano. Umsebenzi wokubenza ngcwele waphelela belapha. Basa rakavaita kuti vave vatsvene rakavakwanisa vari pano panyika. Belapha emhlabeni. Vari pano panyika. Vainzvenga zvakaipa saJobho. Bedenya okubi njengoJobe. Belapha emhlabeni. Vari pano panyika. Baphuma emnyameni. Vakabuda murima. Bachiya umhlaba lezinto zawo. Vakasiya nyika nezvinhu zvayo. Bayekela igwayi. Vakasiya fodya. Bayekela abafazi. Vakasiya vakadzi. Bayekela utshwala. Vakasiya doro. Bayekela ubuthakathi. Vakasiya huroyi. Bayekela ukujayiva. Vakasiya kudhanza. Bayekela ukuqamba amanga. Vakasiya nhema. Bayekela ububhinya. Vakasiya ugororo. Bachiya izono zonke phansi. Vakasiya zvivi zvose. Bazalwa kutsha. Vakaberekwa kutsha. Bangcweliswa. Vakacheneswa. Bembeswa ngamandla kamoya. Vakaombekwa nesimba roMweya Mutsvene. Baphilela uThixo bela. Vakachiraramira Mwari vari pana. Baphila impilo engcwele bela. Vakararama upenyu hutsvene. Baba ngabalungileyo. Vakava vakarurama. Bapheleliswa ligazi likaJesu. Vakakwaniswa neropa raJesu. Babezinikela belapha Vakanga emhlabeni. vachizvipira vari pana. Bethandaza ebusuku lasemini. Vachinamata usiku Haleluya. nemasikati. Bezinikela enkosini. Vachizvipira kuna She. Besondele egazini likaJesu elihlanzayo. Vachiswedera kuropa raJesu rinoshambidza. Bekhitshwa amabala wonke. Vachibviswa mavara ose. Nengcekeza yonke yalapha emhlabeni. Netsvina dzose dzepano panyika. Omunye wabo uDavida. Mumwe wavo Dhavhidha. Siyamuzwa laye. Tinomunzwa naiye. Ekhala kumlimi. Achichema kuna Mwari. Athi ngihlanze Jehova. Achiti ndinatsei Jehova. Waze wathi yena. Akazama. Ungihlanze nasezona izono ezinamathelayo. Akati mundinatse nepazvivi zvinonamatira. Ngoba ufuna ukuphelela. Nokuti waida kukwaniswa. Ufuna ukuba ngcwele. Waida kuiva mutsvene. Yeah. Wangu. Basebenza. Vakashanda. Baphila impilo engcwele. Vakararama upenyu hutsvene. Belapha emhlabeni la. Vari pano panyika. USathane bakhangele so. Satani akavatarira kudai. Nabo belingwa njengawe. Vachiidzwa sewe. Umhlaba utshintshanga madoda. Nyika haina kushanduka varume. Izono kazikho ezintsha. Zvivi hakuna zvitsva. Ezikhona khona phezweni. Zvivi zviripo ezvino panyika. Yizo ezanqotshwa ngoAbraham. Ndizvo zvakakundwana naAbrahama. Zanqotshwa ngoJosefa. Ndizvo zvakakundwana naJosefa. Zanqotshwa ngoDaniel zona lezi. Ndizvo zvakakundwana naDaniel. Zanqotshwa ngoPaul. Zvikanokundwana naPaul. OPeter bazinqoba. Vana Peter vakazvikunda. OSusana bazinqoba. Vana Susan vakazvikunda. OMaria bazinqoba. Vana Maria vakazvikunda. Labo Joana baphila lapha emhlabeni la benqoba izono. Joana vakararama pano panyika vachikunda. Lalelani madoda. Teererai varume. Akula Satan omtsha. Hakuna Satani mutsva. USatan omdala yena lowana. Satani mudhara iye uya. Uye bamnqobayo lapha Iye emhlabeni. vakakunda iyeye pano panyika. Bamnqoba ngegazi likaJesu weNazaretha. Vakamukunda neropa raJesu weNazaretha. Yes. Baze bafike kufeni. Vakasvikira parufu. Bengcwele. Vari vatsvene. uJehova. Jehova. Ebabona besifa. Achivaona vachifa. Waze wathi yena. Akati iye. Kuyigugu emehlweni kaJehova ukufa kwabalungileyo. Chinhu chinokosha pamberi paJehova ndirwo rufu rwavatsvene vake. Watshela uJohane. Akaudza Johani. Wathi yena. Akati iye. Loba Johane. Nyora. Ukuthi. Uti. Babusisiwe abafela enkosini. Vakaropafadzwa vanofira munaShe. Nakalokhu yebo utsho umoya. Hongu ndizvo zvinoreva mweya. Ukuba baphumule ekukhuthaleni kwabo. Kuti vazorore pakubata kwavo kukuru. Imisebenzi yabo. Nokuti mabasa avo. Iyabalandela. Anovatevera. Khathesi. Iye zvino. Laba abalungileyo. Ivava vakarurama. Laba bapheleleyo. Ivava vakaperera. Baseparadise. Vari kuparadise. Ehe. Hongu. Yikho kutshiwo khona. Ndokuri kutaurwa. Eparadise. Kuparadise. Lapho kulabangcwele khona. Ndokuna vatsvene ikoko. OAbrahama. Vana Abrahama. Bakhona le. Vana vari ikoko. Uyabona uHosiya ukhona. Vana Hosiya vari ikoko. Uyakwazi ukuthi umprofeti uMalaki ukhona le. Muprofita Malaki ari ikoko. Ya, noLuka ukhona. Vana Luka vari ikoko. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. Abafazi besiHebheru. Vakadzi vechiHebheru. Bakhona le bazalwane bami. Vari ikoko. Lalelani zithandwa zami. Inzwai vadiwa vangu. Amakholwa asendulo. Vatendi vekware. Ibandla lamazibulo. Hallelujah. Sangano kereke yamatangwe. Aphila kuleli lizwe. Vakararama panyika ino. Njengoba bembiselwe izikhathi zokuhlala kwabo. Sezvo vakamisirwa mazuva ekugara kwavo panyika. Bafika emngceleni yabo. Vakasvika pamuganhu wavo. Banyathela imngcele abangavunyelwa ukuyeqa. Vakatsika muganhu wavasingatenderwi kuchirika. Baphuma emizimbeni. Vakabuda munyama. Imimoya yabo. Mweya yavo. Ingcwele iphelele. Iri mitsvene mweya yavo yakakwana. Ngilosi zabamukela zabayisa eparadise. Vatumwa vakavagamuchira vakavaisa. Lalela brother. Teerera brother. Ibandla elatshunywa nguJesu selaphela tu abasekho ezweni la. Sangano rakaparidzwa naJesu harisisipo rose rakapera pano panyika rakaenda. Ibandla elatshunyelwa nguJohane selaphela ezweni abayikho la. Sangano rakaparidzirwa naJohani harisisipo panyika, vose vakapera vakaenda. Abatshunyayezwa nguSawuli, uPhawuli weTasu, uPhawuli lwana owabatshumayezayo abaseKorinte, abaseGalile, abaseEfesu, abaseThesalonika, kabasekho labana bantu. Kabasekho lapha emhlabeni la, sebasuka, kodwa basuka bengcwele. Lalela, basuka bephelele, bepheleliswa ilizwi likaMlimu elalitshunyayelwa. Basuka lapha emhlabeni sebephelele. Khathesi so yibo labo kutshiwoyo la ukuthi siye ebandleni labangcwele nabapheleleyo. Vose vakaparidzirwa naPauro, vakaparidzirwa vari kuGarirea, vakaparidzwa paEfeso, vakaparidzwa paFiripo, vakaparidzwa noku vose vakaparidzirwa naPauro vakararama upenyu hwakarurama hwakakwana, vakararama panyika iyo ino, vakabva vakasimuka vakaenda, havasisipo vese ivavo vakaenda, ndo vatiri kuverenga panapa vari kukereke yamatangwe. Imimoya yabo yalaba bantu abalungileyo, mweya yavo yevanhu ivava vakarurama, laba bantu abalungileyo, ivava vanhu vakarurama, laba bantu abapheleleyo, laba ivava vanhu vakakwaniswa, ikhona eparadise, iriko kuparadise mweya yavo, bayaphila, vapenyu, bakhona khathesi, variko izvozvi, abakho emhlabeni, havapo panyika, abakho enyameni, havako munyama, kodwa bakhona eparadise, asi variko kuparadise. Lalela sihlobo sami, Inzwa maya. bakhona, variko, bayaphila, vapenyu, njengawukhona la, sezvo iwe uripo pana, labo bakhona futhi khona. Naivo variko futi ikoko. Lalela sithandwa sami, inzwa mudikanwa, yikho esibizelwe khona madoda, ndokwatakadaidzirwa varume, basekuphumuleni, vari kuzororo, emzini kaThixo ngale, mumusha waMwari iko, ezweni elingachazwayo, kunyika isina chando. Glory to God. Amen. Bahleze kuphumuleni, vagere kuzororo, yimimoya yabalungileyo abapheleleyo. Mweya Hallelujah. yavakarurama vakakwaniswa. Kuyafikeka kunosvikika ebungcweleni besimini, pautsvene hwazvokwadi, kuyafikeka panosvikika ekupheleleni, pakukwaniswa, kuyafikeka panosvikika ekuphelelisweni ligazi likaJesu. Pakukwaniswa neropa raJesu Kristu. Nampa hava sizwa ngabo khathesi, tinonzwa navo Yesu, basilindele ekhaya, vakatirindira kumusha. Haleluya. Glory to God. Masinyane nokukurumidza izakhala impalampala madoda, icharira hwamanda kuthi laba abangcwele kuti ivava vatsvene abaphilayo lapha, ivava vapenywa, haleluya, amen, bazavuka. Vachamuka. Labana bakuqala, ivo vaya nxa vokutanga, impalampala ikhala, kana hwamanda ichirira, thina abaphilayo iyesu vapenyu, sisele, iyesu takasara, asikwandulela abaleleyo. Hatizotangiri vavete. Baphi abaleleyo? Vapi vakavata? Laba bangcwele laba, ivava vatsvene ava, omoya yabo yabalungileyo abapheleleyo baseparadise, ivava vane mweya yakarurama vakakwanisa, vakakwaniswa vari kuparadise, okuthiwa siya kubo laba. Vari kunzi tiri kuenda kwavari ivava. Lalela ngikutshele, mira ndikuudze, impalampala nxa ikhala, hwamanda kana ichirira, bayavuka emathuneni, vanomuka kumakuva, kuthi thina siyabe sisele, zvochiti isu takasara, siphila, tiri vapenyu, soguquka tichashandurwa ngokuphazima kweso, nokubwenya kweziso. Haleluya. Glory to God. Siyohlangana nabo, tinosangana navo, sibe lixuku linye, tive boka rimwe chete, masinyane, nokukurumidza, nesikhatshana, nekukurumidza, Nokuphazima kweso. Nokubwenya kweziso, sesihlangene, tasangana, sobe sesiyahlangabeza inkosi, tinenge takunochingamidza Ishe. Haleluya. Glory to God. Lithi iBhayibheli, Bhaibheri rinoti, kunjalo siyakuba nenkosi izikhathi zonke. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Imimoya yabalungileyo mweya yevakarurama ephelele, yakakwaniswa, pheleliswe nguJesu, yakakwaniswa naJesu, ya belapha ezweni, vari pano panyika, baphilela inkosi, vakararamira Ishe. Yabona mzalwane, unoona mudikani, bakhona abazalwane abaphume phakathi kwethu, variko vazvarwa vakabuda pakati pedu, bakhona imoya yabo yiyotshiwoyo yona le, variko ndo mweya yavo iri kutaurwa panapa, isekuphumuleni, iri kuzororo. Ubaba usengwayo, baba Sengwayo, indoda yevangeli, murume wevhangeri, oweza nokukhanya kwevangeli lapha, akauya nechiedza chevhangeri. Lalela ngutshele, mira ndikuudze, wahamba wakaenda ngo-1982, negore ra82, ungomunye wabatshiwo libhayibhili, ari mumwe wavanotaurwa nebhaibheri, ukuthi imoya yabalungileyo epheleleyo iseparadise, kuti mweya yakarurama vakakwaniswa iri kuparadise, nabatshumayezayo, nevaakaparidzira, abazalwane. Vazvarwa. Haleluya. Amen. Ubaba uSibanda ukhonale, baba Sibanda variko, ubaba uChuma ukhonale, baba Chuma variko, abazalwane bethu, vazvarwa vedu, imoya yabo ikhonale. Mweya Haleluya. yavo. Iriko. Abekho ezweni. Havako panyika. Abaphile enyameni. Havasi kurarama panyama. Sebahlubula leli khasi. Vakakatanura iri ganda. Uthuli lwabuyela othulini. Guruva rikadzokera kuguruva. Kodwa umphefumulo wabuyela kuJehova. Mweya yavo ikadzokera kuna Mwari wakaupa. Khathesi. Iye zvino. Baphakathi kwaleli xuku. Vari mukati meboka iri. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Yeka ubuhle besivumelwano esitsha. Tarirai kunaka kwesungano itsva. Sikhuluma izithembiso ezidlula isivumelwano esidala. Tiri kutaura zvivimbiso zvinopfuura chitenderano chidhara. Esilezithembiso ezisitshela ngezwe elingcwele. Haleluya. Tine zvivimbiso zvinotivudza nezvemusha mutsvene. Khathesi kule moya yabalungileyo abapheleleyo khona. Izvozvi ikoko kune mweya yevakarurama vakakwaniswa vari ikoko. Nxa ongcwele suka lapha. Kana uri mutsvene achibva panapa. Uyajoyina leli xuku leli. Anobatana neboka irori. Uyezwa? Uri kunzwa? Nxa usuka lapha wena ozelwe kutsha. Kana iwe uchibva panapa iwe wakaberekwa kutsva. Ujoyina leli xuku leli. Unosangana neboka irori. Hallelujah. Glory to God. Uhlanganyela kuleli vesi uzwile mzalwane. Unosanganirana kuvhesi iri unonzwa mudikani. Yikho iBhayibheli lisithi. Ndosaka Bhaibheri richiti. Amazwi lawo madoda kasiwakholweni mani. Mashoko aya ndazvokwadi ngatiwatendei. Asikholweni ilizwi likamlimi bantu bakathi. Ngatitendei shoko raMwari vanhu vaMwari. UJesu uthi yena. Jesu unoti iye. Okholwa kimi. Unotenda kwandiri. Akasayi kufa. Haachazofi. Kodwa udlulile ukufa. Asi wapfuura rufu. Uye ekuphileni. Haleluya. Kuupenyu. Ufikile. Wasvika. Emphefumulweni yabalungileyo epheleleyo. Wasvika pamweya yevakarurama vakakwaniswa. Nxa umntwana edlula lapha. Kana muzvarwa achipfuura panapa. Uya kuleli xuku leli. Anoenda kuboka irori. Uyabona? Unoona? Uyabona ukuthi kumangalisa njani? Unoona kuti zvinoshamisa sei? Sithandwa sami. Oh, mudikani wangu. Mzalwane othandekayo. Inzwa mudikani. Nansi into yokufisa ma. Hechi chinhu chokushuva. Khangela brother. Tarira mudikani. Ubukhosi obukuhlaleleyo. Oh, tarisa kubwinya kwakakusiya. Nawe unemvumo yokuyajoyina lemimoya yabalungileyo abapheleleyo. Newe une tendero yokunosangana nokujoinana nevava vane mweya yakarurama yakakwaniswa. Phelela brother. Phelela brother. Phelela dadewethu. Phelela hanzvadzi. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Philela uThixo la. Raramira Mwari panapa. Lunga. Rurama. Lalela. Terera. Zinikele. Zvipire. Ngenhliziyo yonke. Nomoyo wako wese. Uthi wena. Uthi iwe. Thathani umhlaba wonke. Tora henyu nyika yose. Sala lo Jesu. Ndichasara naJesu. Noma bethathana akula ndaba. Kunyange vachitoreya hazvina mhaka. Akula nto edlula ukuphila okuphakathi. Hakuna chinopfuura upenyu husingaperi. Yikho uPaul wathi yena. Ndosaka Pauro akati. Kuyini okuzangehlukanisa nothando lukaThixo? Chiiko chingatiparadzanisa norudo rwuri muna Kristu? Waqamba izinto ayezicabanga. Akadoma zvose zvaaifunga. Indlala. Akati inzara here? Ukuhlupheka. Kutambura here? Ukuhambaze. Kufamba tisina kupfeka here? Uyabona ukukhathazwa. Kunetswa here? Ukuzingelwa yini? Kuvhimwa here? Waze wathi yena kukho konke lokhu. Akati kuna izvozvi zvose. We are more than conquerors. Hallelujah. Tiri vakundi nokupfuurisa. NgoJesu Kristu wasifela. NaJesu wakatifira. Lawe mzalwane. Newe mudikani. You can be this overcomer. Ungave iwe mukundi souyu. You can be an overcomer. Ungava mukundiwo. Hold on to eternal life. Batirira paupenyu husingaperi. Cling to the cross. Rembera pamuchinjikwa. Hold on to the cross of Christ. Batirira pamuchinjikwa waKristu. Don't look back. Usatarise sure. Don't look back. Usatarise sure. Don't turn your heart away from the Lord. Usabvisa moyo wako pana Jesu. Kodwa mbheke uJesu umqalisi nomfezi wokukholwa kwethu. Asitarira kuna Jesu ari mutangisi nomuvambi wokutenda kwedu. Sibizelwe ekhaya ezulwini. Takadaidzirwa kudenga kumusha. Madoda yikho kumele sibe ngcwele. Varume tinofanira kuve vatsvene. Bomama yikho kumele sibe ngcwele. Vana mai tinofanira kuti tive vatsvene. Ngoba siyalapha. Nokuti tiri kuenda ipapa. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ngaritendwe. Abazalwana abasukela. Vazvarwa vakabva panapa. Ebesikhonza labo la. Vatanga tichishumira navo. Omunye wabo usukile izolo. Mumwe wavo akabva nezuro. Izolo izolo izolo. Akaenda nezuro. Uhambile so. Akaenda so. Kakaqedi 2 days ezulwini. Haasati apedza 2 days ari kudenga. Uphakathi kwemoya yonale yabalungileyo abapheleleyo. Ari mukati memweya iyoyi yevakarurama vakakwaniswa. Usengomunye wabo. Watove mumwe wavo. Wena ke? Kwewe. Bakuchiye ukhonza mzalwane. Vakusiya iwe uchishumira. Bakuchiye uhlabela wena. Vakusiya iwe uchiimba. Bakuchiye usebenzela umlimi. Vakusiya iwe uchishandira Mwari. Listen brother. Teerera brother. Bakubhekele mzalwane. Vakakutarisira. Bambelela. Batirira. Bambelela. Batirira. Gijima ibanga lakho ngobungcwele nangokulunga. Mhanya nhangemutange yako nohutsvene nokururama. Bambelela. Batirira. Fela enkosini. Fira munaShe. Lithi izwi likaMlimu. Shoko raMwari rinoti. Bona laba omimoya yabo yabangcwelise nabaphelelisa ezulwini. Ivava vane mweya yakaruramiswa ikakwaniswa kudenga. Bafa bonke bekholiwe. Vakafa vose vachitenda. Uyakuzwa lokhu? Unozvinzwa izvi? Lalela mzilawe. Teerera newe hama. Lawe. Newe. Zimisele. Zimisile. Ukuthi ufe ukholiwe. Ufe newe uchitenda. Ulokhu bambelele. Wakabatirira. Bakubhekele ekhaya. Vakakutarisira kumusha. Basilindele abazalwane. Vakatirindira vadikani. Basilindele. Vakatirindira. Ngale. Uko. Phetsheya kweJorodani. Mhiri kweJorodani. Hallelujah. Glory to God. Igama lenkosi malibongwe. Zita raShe ritendwe. Sizachapha iJordani. Tichayambuka Jorodani. Yes, sizachapha. Tichayambuka. Singabahamba emhlabeni. Tiri vafambi panyika. Kodwa asi uJesu ukhona. Jesu aripo. Indlela nguye. Jesu ndiye nzira. Isango nguye. Ndiye musiwo. Ukuphila okuphakade nguye. Ndiye upenyu husingaperi. Ngakho umhlobo njengoJesu. Hakuna shamwari yakafanana naJesu. Bambelela brother. Batirira brother. Bambelela dadewethu. Batirira hanzvadzi. Siye ekhaya straight. Tiri kuenda kumusha straight. There is no doubt about it. Hapana kunyunyuta pazviri. Siyangena ezulwini. Tinonopinda kudenga. NgoJesu weNazaretha. NaJesu weNazaretha. Ngesivumelwano esitsha. Nechisungano itsva iyi. Ngegazi lesivumelwano esitsha. Neropa resungano itsva. Igazi elingaboliyo. Neropa risingavori. Igazi eliphilayo lakhathesi. Neropa benyu nanhasi. Alisekho emhlabeni. Harisisipo panyika. Kodwa asi liphakathi. Riri mukati. Kuthente uqobo wasezulwini. Mutebhernikeri chaiyo yokudenga. Gazi likaJesu. Ropa raJesu. Likhuluma okuhle kunelika-Abeli. Rinotaura zvakanaka kupfuura raAbeli. Khathesi so. Iye zvino so. Lifresh. Riri fresh. Ofuna ukuhlanzwa. Anoda kushambwa. Enziwe mhlophe. Ave wakachena. Alunge. Arurame. Aphelele. Aperere. Likhona ukukwenza lokho. Oh, riripo ropa iri. Ofuna ukuthethelelwa izono. Anoda kukanganirwa. Enziwe abe ngumntakamlimu. Kuti aitwe mwana waMwari. Namhla ntambama so. Nhasi manheru. Igazi likaJesu likhona. Ropa raJesu riripo. Ungenziwa ube ngumntakamlimu. Ungaitwe nhasi ukave mwana Ngendlela waMwari. yokuzalwa kutsha. Nomutoo wokuberekwa. Kuthatha ukuzinikela. Zvinongoda kuzvipira. Kuthatha ukuzidela. Zvinongoda kuzvipira. Kuthatha ukuzikhohlwa. Zvinongoda kuzvirasa. Uziphosele ezandleni zikaJehova. Uzviposere mumavoko aJesu. Uzawela ezandleni zomusa. Uchawira mumavoko Inkosi enyasha. mayikubusise. Ishe ngakuropafadze. Yes. Inkosi mayikubusise. Ishe ngakuropafadze. Wena onhliziyo yakho isitshaya kanje. Iwewe une moyo wakurova kudai. UThixo ukhuluma lawe. Mwari ari kutaura newe. Ufuna wena. Ari kuda iwe. Umlimi kafuni ukulahlekelwa nguwe. Mwari haadi kurasikirwa newe. Yikho ekunika ilizwi lakhe. Ndokusaka achikupa shoko rake. Elokukunqanda ebusuku lasemini. Rokukudzora usiku nemasikati. Lokho ekutshengisa lapha akubizelwe khona. Ari kuramba achikuratidza Glory to kwaakakudaidzira. God. So that he retains your interest. Kuitira kuti achengetedze chido chako. Ubulokhu uvutha emoyeni. Urambe uchipfuta mukati mako. Ubona ngelihlo likamoya izindawo zasezulwini. Uchiona nzvimbo dzokudenga neziso romoyo. Funa mhlawumbe uzinikele brother. Hallelujah. Zvimwe ukazvipira mudikani. Uyafuneka. Unodikanwa. UThixo won't lose you. Mwari haadi kurasikirwa newe. UJesu angeke uphunyuke esandleni sakhe. Wakadaro haungatombopukunyuki maruoko rwaJesu. Uzakugcina uJesu. Uchakuchengetedza Jesu. Uzakuba nawe. Achava newe. Akuhole. Akutungamirire. Abe isibane sendlela yakho. Ave chiedza chenzira. Abe inkanyiso endleleni yakho. Ave kubwinya kwenzira yako. Abe nguye okuhola endleleni. Ave ndiye anokutungamirira panzira. Evele indlela. Agara iye inzira. Neqiniso. Nezvokwadi. Nokuphila. Noupenyu. Lesango lezulu. Nesuo redenga. Ekugcineni brother. Kumagumo brother. Uzathi uhamba so. Uchati uchifamba. Uyanyathela one day egumeni likaThixo uzabona. Uzabona brother uzabona. Uchazviona. Ngelinye ilanga so. Nerimwe zuva. Inkosi masinyane so. Nokukasika. Uzihambela nje. Uchizvifambira. Uzathi uxwayiza so. Uchati uchibwaira kudai. Uxwayiza so. Uchingobwaira kudai. Unyathela phakathi kwefu. Glory to God. Uchitsika mukati megore. Impalampala isikhalile. Hwamanda yarira. Siyehlangana nenkosi emafini. Tonosangana naShe kumakore. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hongu. Oh yekubuhle besivumelwano esitsha. Wonai kunaka kwesungano itsva. Nkosi mayikubusise. Ishe ngakuropafadze. Woza lapha. Woya panapa. 2 Peter. Ngatinde pana 2 Peter. 2 Peter. Haleluya, haleluya. 2 Peter chapter 3. Peter, Petro wechipiri chapter 3. 2 Peter chapter 3. Peter chapter 3. Asifunde ke kuverse 13. Tinodzidza pana verse 13. Ngiyathemba sukufikile masinyane lawe. Sifuna sifunde ilizwi kaMlimu ndawonye ukuze ubone ukuthi akusiyo umuntu okhulumayo kodwa ilizwi likaThixo. Tinoda kuti tidzidze pamwe chete kuti uzvione kuti hasi munhu anotaura asi shoko raMwari. Thatha umlimi ezwini lakhe. Tora Mwari mushoko rake. Verse 13. Kepha njengesithembiso sakhe siyabheka izulu elitsha nomhlaba omutsha okukhona kuwo ukulunga. Amen. Asi sezvaakapikira, tinotarira denga idzva nenyika itsva munogara kururama mazviri. Akuzwi isithembiso esimangalisayo uThixo asinike sona. Tarisa tariro yatinovoneswa panapa yatakapiwa naMwari. Uthi kepha njengesithembiso sakhe uThixo siyabheka, which means we are expecting, we are looking forward to this thing, this glorious thing. Sibheka izulu elitsha nomhlaba omutsha okukhona kuwo ukulunga. Amen. Asi sezvaakapikira tinotaririra, kutaririra, kutarira kuti takatotarira, takatosunurira, takatochenjerera kuti tivone denga idzva nenyika itsva munogara kururama mazviri. Akubale lapha singakaqhubeki ku-Isaiah chapter 65. Timboenda pana Isaiah chapter 65. Funda kuverse 17 masinyane. Tiende pana verse 17 nokukasika. Isaiah 65 verse 17. Ngokuba bheka ngiyalenza izulu elitsha nomhlaba omutsha, okwakuqala kungabe kusakhunjulwa kucatshangwe ngakho. Verse 17. Nokuti tarirai, ndinosika denga idzva nenyika itsva, zvinhu zvekare hazvingarangarirwi kana kufungwa mumwoyo. UThixo uyathembisa izulu elitsha nomhlaba omtsha. Mwari ari kuvimbisa denga idzva nenyika itsva. Uthi yena nxa elenza izulu leli nomhlaba lowu, Anoti iye kana achiita denga idzva nenyika itsva, okokuqala, zvokutanga, kumbe ngithi okokudala, kana kuti zvekare, kungabe kusakhunjulwa futhi, hazvicharangarirwi, kungabe kusacatshangwa ngakho, hazvichatombofungwi nezvazvo. Into le yenzeka le. Izvozvi zvakaitika izvi. UAbrahama Abrahama efika eKenani, achisvika muKenani. Lalela ndoda. Terera murume. Ilizwe leliyana walinikwa ngumlimu leliya. Nyika yakaipiwa naMwari. Kayithenganga kucouncil Haana kuitenga yaseKenani. Kumunicipality. No. Kwete. Kayithenganga kubosabhuku beKenani. Haana kuitenga kunana sabhuku veKenani. Kathenganga ngale kumavidiko akhona. No, no. Haana no. kuenda No. kumavhidhiko akanotenga, kwete. Kathenganga ilizwe leKenani kuland committee. Haana kunotenga nyika yeKenani kuland committee yake. Kazange angene ku-Ministry of Lands Haana emahofisini akhona. kuenda No. kumahofisi acho eMinistry of Land. Ilizwe leliyana walinikwa ngumlimu. Asi nyika iyo yakaipiwa naMwari. Uyakuzwa lokho? Unozvinzwa zvi? Wamnika umlimu. Mwari akamupa. Engelandaba lekhanseli yakhona. Pasina mhaka nekanzuru. Engelandaba lo-superintendent wekhansili. Pasina kana superintendent. Ungelandaba lomeya welizwe. Pasina mhaka nameya. Ungelandaba lwababusayo bakhona. Kana vanotonga venyika iyoyo. Ungelandaba le-Ministry of Lands yakhona. Pakanga pasina mhaka neMinistry of Land yacho. Umlimu wamnika. Mwari akamupa. Lalingelakhe. Yakanga iri yake. Wathi efika. Wakati achisvika. Efika khona. Achisvika ikoko. Lapho uThixo ayethe afike khona. Mwari paakati asvike. Zwana ngikutshele. Inzwa ndikuudze. uAbrahama. Abraham. Kwenzeka isimanga kuye. Pakaitika chishamiso kwaari. UThixo wamvulela izulu. Mwari akamuzarurira denga. Wasebona umuzi kaThixo. Akachiona guta raMwari. Ewubona nje. Achiona bedzi. Okokudala lokho ayesehlezi khona lapho. Zvekare makanga akagara Ilizwe leli elidala leli. Iro. Iyoyo inyika yekare kare. IKenani yePalestine. Kenani yomuPalestine. Wahle wayitshaya indiva. Akaita marara. Wahle wabheka umuzi ozisekelo wenziwe wakhiwa nguThixo. Akachitarisa musha une nheyo dzakaitwa naMwari. Yikho engakhanga izindlu. Ndokusaka asina kuzovaka misha. Wazihlalela kubotente naboIsaka. Akazvigarira mutende naIsaka. Ngoba ebheka umuzi. Nokuti wakanga akatarisa Wasebona umuzi kaThixo. Wakanga aona musha waMwari. Lokho kweKenani. Izvi zvokuKenani. Wakuchaya indiva. Akazviita marara. Akacabanganga ngakho. Haana kumbofunga nezvazvo. Kuyafana-ke sihlobo. Zvakafana-ke. Bheka nawe lapha. Tarira newe. Uye ezulwini elitsha. Unoenda kudenga idzva. Uthi uThixo kuPeter lapha. Mwari anoti kuna Peter. Verse 19 kepha 13 njengesithembiso sakhe siyabheka izulu elitsha nomhlaba omutsha okukhona kuwo ukulunga. Asi sezvaakapikira Tinotarira denga idzva nenyika itsva, mugere kururama muhazviri. Okukhona kuwo ukulunga. Mugere kururama mazviri. Uyalizwa ilizwi elitsha leli? Unonzwa izwi idzva nyika itsva iyi. Nyika itsva iyi. Uyalizwa leli lizwe leli? Unoiona here nyika iyi? Umhlaba lozayo. Nyika inouya. Umhlaba omutsha. Nyika itsva. Phakathi kwawo. Mukati mayo. Phakathi kwezulu elitsha. Mukati menyika. Phakathi komhlaba omutsha. Mukati menyika itsva. Kukhona ukulunga. Muriko kwakazara kururama. Kukhona ukulunga. Muri kune kururama. Hallelujah. Amen. Umuzi ulungile man. Musha uyu wakarurama. Ugcwele ukulunga phakathi. Wakazara kururama. Izulu ligcwele ukulunga phakathi. Denga rizere kururama. Umhlaba omusha ulungile nawo. Nyika itsva yakazara kururama. Manje. Manje. Hantshabona ukuthi Handiti sokufuna abalungileyo phela. Makuda vakarurama imomo. Yibo abazangena lapha. Ndo vachapinda imomo. Ngoba kuhlala kuwo ukulunga. Nokuti munogara mazviri kururama. Sithandwa sami. Hama inodikanwa. Nanzi izithembiso zikaThixo. Yezvi zvivimbiso zvaMwari. Verse 14. Verse 14. Ngakho bathandekayo. Lokhu libheka lezi zinto lezi esikhuluma ngazo. Lezi ezikhulunywayo. Khuthazelani ukuba nifunyanwe nguye ekuthuleni ningenabala ningenacala. Saka vadikanwa, zvamunotarira zvinhu izvi, shingairai kuti muwanikwe munowanikwe naye muno rugare, musino ruvara, musine mhosva. Njengoba sitshelwa ngezulu elitsha, sezvo tichitaurirwa nedenga idzva nomhlaba omutsha nenyika itsva okuhlala kuwo ukulunga, munogara kururama mazviri. Uthi uThixo ntambama, Mwari anoti manheru ano, thina sibhekele izinto lezi, iyesu takatarira zvinhu izvozvo, esithenjiswa izinto lezi, iyesu tiri kuvimbiswa zvinhu, thina besivumelwano esitsha. Iyesu vesungano itsva. Uthi uJehova, Jehovha vanoti, khuthazelani ukuba nifunyaniswe nguye ekuthuleni ningenabala ningenacala. Jehovha vanoti, shingaiyai kuti muwanikwe naye muno rugare, musino ruvara, musine mhosva. Khuthazelani, shingairai. Nanku umsebenzi Heri basa esiwuphiwa lizulu khathesi. Rakapiwa nedenga Yesu. UThixo uthi kithi madoda, Mwari anoti kwatiri vadika. Uthi kithi sonke lapha, unoti kwatiri tose pana, khuthazelani, shingairai. Uyezwa? Unonzwa? Khuthazela mzalwane, shingaira ukuthi ufunyanwe kuti uwanikwe nguThixo mhla ebuyayo naMwari zuva raanouya, ungenabala, uino rugare, ungcwele, usine mhosva, usekuthuleni, uno rugare, usine parugare, ufunyanwe nguye, uwanikwe naye, ungcwele, uri mutsvene, ungenabala, usina ruvara, ungenambimbi, usina chakadai, ungelanto enjalo, usina chakadai, ungcwele, usina chinosvibisa, uri mutsvene, uphelele, wakakwana. Khuthazela, shingaira. Ngamanye amazwi, nemamwe mashoko, take a step, tora danho, do something about it. Ita chimwe chinhu nazvo. Yes. Wong. Zinikele, zvipire. Lithi iBhayibheli, Bhaibheri rinoti, lingalingisi ilizwe leli, musatevedzera zvenyika iyi, musaenzaniswa nenyika, Wong. Ungalingisi ilizwe leli, musaidzaniswa nenyika. Kodwa mzalwane wami, asi mudikani wangu, khuthazela, shingairira, ukulunga, kururama, khuthazela, shingairira, ebungcweleni, paukutsvene, khuthazela, shingairira, ufunyanwe usekuthuleni, wanikwe uri murugare, ingubo yakho yokulunga ingangcolanga, nguvo yako yokururama isina kusvibiswa, umphefumulo wakho uphelele, mweya wako wakakwaniswa, kugezwe ligazi likaJesu, wakashambidzwa neropa raJesu. Yikho kuthiwa sinikele imizimba yethu, ndosaka. zvinzi tipire miviri yedu Ibe ngumnikelo ophelele uve zvibayiro zvakakwaniswa Ongcwele. zvakaperera, zvitsvene ofaneleyo zvakafanira phambi kukaThixo pamberi paMwari insuku zonke zokuphila kwethu. Mazuva ese eupenyu hwedu, ngoba sibheka izinto lezi, nokuti takatarisira zvinhu izvi. Sibheka iJerusalem elitsha Takatarisira Jerusarema idzva elabonakala lisehle ezulwini, rakavonekwa richiburuka kudenga, lihlotshiswe njengomakoti ehlobela indoda yakhe. Rakashongedzwa samawo samwenga akashongera murume wake. Haleluya. Amen. Uthi uDavida, Dhavhidha unoti, lathi sizahamba nesu tichaenda entabeni kaJehova. Gomo raJehovha. Abesesithi yena, Ochiti iye, ubani oyakuhlala entabeni kaJehova na? Ndianiko uchanogara pagomo Ubani raJehovha? oyakwakha etenteni lakhe na? Ndiani uchavaka patende rake? Ngubani oza kwakha entabeni yakhe ingcwele? Ndiani uchanovaka pagomo raJehovha? Ungathi waphendula umoya kaMlimu. Aita sokuti wakapindurwa noMweya Mutsvene. Uthe esebonile, Akati avona, uthi yena eloba, unoti iye achinyora, yena ohamba ngokuqina, zvikanzi iye unofamba nokururama, enze ukulunga, achiita zvakarurama, ekhuluma iqiniso enhliziyweni yakhe, anotaura zvokwadi pamwoyo wake, akoni ngolimi lwakhe, haaitiri zvakaipa muhama yake, uchaza umuntu oza kuyahlala emzini kaThixo ophilayo. Achitsanangudza munhu Hallelujah. achanogara mumusha waMwari, Emzini kaThixo ophilayo. Mumusha waMwari mupenyu. Kuthiwa kula thempeli khona, mzalwane, Hakuna temberi ikoko. Kodwa uthempeli Temberi yacho nguThixo newundlu khona. Mwari negwayana. Indlela zakhona Nzira dzacho ngezegolide. ndedzendarama. Umuzi lowana, Musha iwo uya, it's a city four square. Musha wemasuo mana. Haleluya. Amen. Uyakhazimula. Unobwinya. Unobukhosi bukaMlimu. Unokubwinya kwaMwari. Uyabona, akulalanga elitshisa abantu khona. Hakuna zuva rinopisa vanhu ikoko. Akufiwa. Hakufiwe. Akugulwa. Hakurwariwe. Ilizwe lingelamangcwaba. Inyika isina makuva. Ilizwe lingagugwayo. Inyika isingachemberwi. Ezweni elitsha. Kunyika itsva. EJerusalema eliphezulu. Jerusarema riri kumusoro. Emzini kaThixo ophilayo. Musha waMwari mupenyu. Abusisiwe abamhlophe ngenhliziyo, Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, ngokuba bayakubona uThixo. Nokuti vachaona Ishe. Haleluya. Amen. Khuthazela, mzalwane, Shingaira, ukuba mudikani, ufunyaniswe kuti uwanikwe ungenabala, usina ruvara, ungelacala, usina mhosva, ungcwele, uri mutsvene, uphelele lapha emhlabeni. Wakakwaniswa wakaperera panyika. Verse 15. Amen. Nitsho nithi ukusihlalela kade kwenkosi yethu kungukusindiswa, njengalokhu umzalwane wethu othandekayo uPaul waloba kinina njengokuhlakanipha abekuphiwe. Verse 15. Muchiti moyo murefu waShe wedu muponi waShe wedu ruponeso, saPauro hama yedu unodikanwa akanyora akakunyoreraivo nokuchenjera kwaakapikisa kwakapiwa. Amen. Nitsho nithi ukusihlalela kade kwenkosi, ukubekezela kwenkosi, ukuthi impalampala ingakhali khathesi, uthi umbhalo yikusindiswa kholokho. Ngamanye amazwi, brother, yi-chance oyinikwa ngumlimi ukuthi wena ukhuthazele, ube ngcwele, ube mhlophe ngenhliziyo, uhlanzwe, imphefumulo yethu ibe mhlophe, ibe ngcwele, iphelele. Izvi zvatakatarisira, tiri kupiwa chance yezvino yokuti tigadzire, tive vatsvene, tikwaniswe, tiperere. Ukusihlalela kwade kukaThixo lokhu, Mwoyo murefu waMwari uyu, ukuphuza ukubuya kukaJesu so. Kunonoka kuuya kwaMwari uku. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Unonzwa kuti ndati kudii? Yona le chance yokuthi wena ube khona khathesi kuyonale inkonzo yonale. Iwoyu mukana wokuti uvepo pashumiro iyo ino iyi. UThixo ukunika ichance. Mwari akupa mukana. It's a wonderful opportunity, my brother, Mukana unokosha wawapiwa wokuba usondele, wokuti uswedere, uhlanzwe inhliziyo yakho. Ushambidzwe moyo wako. Wena ungazalwa ngokutsha, Iwewe usina kuberekwa, phenduka. Tendeuka. Yichance yokuphenduka. Ichansi yokuti utendeuke. Wena osenza izono wena. Iyewo uchiri kuita zvivi. Khonokho kuba khona so uphila. Ikoku kuva kwako uri mupenyu. Abangani bakho sebafa. Shamwari dzako dzakafa. Kodwa uJesu usakugcinile wena. Asi Jesu achakakuchengeta. Lalela ndoda. Terera iwe murume. Umusa kaMlimu mani. Inyasha dzaMwari. Uzwile ntombi? Wanzwa mwanasikana. Ngumusa kaMlimu wona lo. Musa waMwari iwoyo. Ukuthi uphenduke. Kuti utendeuke. Manje lalela phela. Zvino terera. Umusa lo. Nyasha dza. Ungawudlalisi. Usadzitambisa. Phenduka namhla. Tendeuka nhasi. Uzalwe kutsha. Uberekwe kutsha. Wena ungakazalwa kutsha. Iyewo usati waberekwa kutsha. Ithuba yilona leli. Mukana ndiwoyu. Wena ungakangcweliswa. Iwe usati wacheneswa. Ithuba lokungcweliswa yilona leli. Mukana wokucheneswa ndiwoyu. Wena ungakembeswa ngamandla. Iwe usati waombekwa nesimba Ithuba romutsvene. lokwembeswa ngamandla Mukana yilona wacho leli. ndiwoyu. Ulalela brother. Terera brother. Lalela ngitshela. Terera ndikuudze. Nansi chance madoda. Woyu mukana. Lamhla Nhasi sebenzisa leli thuba. shandisa mukana uyu. Ziphosele egazini likaJesu. Zvikande muropa raJesu. Uzakuhlanza uJesu. Achakushambidza Jesu. Ngegazi lakhe. Neropa rake. Ube mhlophe. Uve wakachena. Ungabi nacala. Usave nemhosva. Ungabi nabala. Usave noruvara. Ungabi nambimbi. Usava nechakadai. Ungabi nento enjalo. Usave neruvara. Ukwenzela ukuthi Kuitira kuti ufinyelele usvikirire ukufika entabeni iZiyoni pagomo Ziyoni emzini kaThixo ophilayo mumusha waMwari mupenyu nakubandla lamazibulo nokusangano rematangwe alotshiwe ezulwini vakanyorwa kudenga nasemimoyeni yabangcwele abapheleleyo nokumweya yevatsvene yakakwana. Asambe mzalwane. Hande mdikani. Asambe sihlobo sami. Hande hama yangu. Nanti ithuba ntambama. Hoyu mukana manheru. Khathesi Iye zvino. isikhathi sakho. Inguva yako. Manje Iye zvino. sebenzisa leli sikhathi. Shandisa mukana uyu. Lisebenzise leli thuba lingakadluli. Shandisa mukana uyu usati wapfuura. Sebenzisa ithuba lona leli. Shandisa mukana iwo. Ngegama likaJesu. Nezita raJesu. Ngiyakuncenga. Ndinokunyengetedza. Ngiyakuncenga. Ndinokunyengetedza. Nanti ithuba. Hoyu mukana. Ungafekethi. Usatamba. Ungadlali. Usatamba. Guqa ngamadolo. Pfugama nemabvi. Khulumisana nomsindisi. Taudzana naMwari. Ngenxa yomphefumulo wakho. Nokuda kwomweya wako. Ngemva komthandazo lo. Mushure memunamato uyu. Guqe phansi. Upfugame pasi. Uzinikele. Uzipire. Inkosi mayisibusise sonke. Ishe atiropafadze tose. Asithandazeni. Atinamatei. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe sesizwile baba ukuthi usinikile elinye ithuba namhlanje elokuba sisondele baba. Uthe baba ukusihlalela kwakho kude ayisikho kuphuza hayi kodwa kuwukusindiswa. Ngamanye amazwi baba ufuna silunge isikhathi osinika sona ukuba sizinikele sihlanzwe kuwe sihlanzwe nguwe senziwe sibe mhlophe ngenhliziyo. Baba wami hlangana nathi sonke. Bheka baba inhliziyo yomunye nomunye uyayazi. Senzele njengokufaneleyo ukuthi usenzele. Baba uzale kutsha ungcwelise wembese ngamandla msindisi uhlanze ibandla lakho silungele izulu baba sibe mhlophe ngenhliziyo silungele baba nxa usibiza ngendlela yokufa sife ukufa kwabalungileyo nxa usibiza ngempalampala nkosi yami sihlwithwe siyehlangabeza inkosi emafini. Siyabonga Baba, mawubuseke manje, sebenza ngomangaliso, sandla sakho sisebenze phakathi kwethu, siphathwa nguwe thina Baba, sisebenze Nkosi yami, sesiye emadolweni Jehova, sesigaqa ngamadolo, bheka imphefumulo siyithululela kuwe Baba, sihawukele isikhathi sisekhona sihawukele singakasuki lapha emhlabeni sihawukele impalampala ingakakhali ngiyabonga baba cela lokhu konke ngokukholwa ngoJesu ominjalo kuze kube phakade amen inkosi mayisibusise sonke Yeka ubuhle besivumelwano esitsha. Tarirai kunaka kwesungano itsva. Impilo engcwele umuntu uyifika elapha emhlabeni la. Upenyu hutsvene hunoraramiwa munhu ari pano panyika. Lalela jaha lakithi. Inzwa jaya rekwenu. Ungayisarenda impilo yakho. Ukasarenda upenyu. UJesu uzayisebenza. Haleluya. Jesu achashanda upenyu. Akwenza ube isidalwa esitsha. Kuita uve chitsikwa chitsva. Uphile lapha emhlabeni la. Urarama pano panyika. Ungabambi isono. Usingabati chitwa. Phelela brother. Phelela brother. Phelela dadewethu. Phelela hanzvadzi. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu hutsvene. Philela uThixo. Thatha ukuzinikela. Zvinongoda kuzvipira. Thatha ukuzidela. Zvinongoda kuzvipira. Uthatha ukuzikhohlwa. Zvinongoda kuzviramba. Uziphosele ezandleni zikaJehova. Ari kuda iwe. Umlimi kafuni ukulahlekelwa nguwe. Mwari haadi kurasikirwa newe. Wena ungazalwanga ukuchaya. Iwewe usina kuberekwa. Phenduka. Tendeuka. Yichansi yokuphenduka. Lisebenzise leli thuba lingakadluli. Shandisa mukana uyu usati wapfuura. Thuba yilona leli. Mukana ndiwo.